मणिपुरदा हौखिबा मे अहुमदगी ngasi fawba kukim lidan singna maitai furupta nongmai bom kapsinduna amadi yumkai kya mai thaduna landarakpada masang ngakthokchena ba mayum makai kannaba amadi manipur gi apunba territory ngaknaba honabada achoba thodang loriba mioi singda CBI amadi NIA na yumda chongduna amadi samon thaduna kokhalakpa thodokpo yaningda ba fongdoladuna Kurai Thangjam Lekai Apunba Maira Paibi Amadi Lekai Aduta Leiba Apunba Club Singi Mioi Singa Punduna Ngasi Kurai Lambida Miyamgi Kongchut Ama Chakhrei Kongchut Aduga Mari Leinana Kurai Thangjam Lekai Apunba Maira Paibi Lupki Secretary Laren Mayum Naubina Fongdorakpada Me Ahumdagi Hoduna Kukim Lidan Singna Chungya Nakna Kundaba Maitei Kun Singda Atamnana Landaduna Mijam Miyam Kyagi Yumkai Maina Tumna Thadokpada Natana Nongmai Bom Kapsinduna Mijam Kaya Halakpa Aduda Masagi Thawai Kanjana Bamadi, Yumkai Maina Thadokhiba asi, Taudanaba Kun Ngakchariba Mioi Singda, CBI Amadi NIA Yumda Chongduna Ngahakritana Thiba Humba Chatharakli Basi, Kudakta Lepkadabani, Makatana Lekai Amata Changlapa Yaroi, Micham Miyam Fage Kanduna Changlapa Tarabadi, Miyam Pumna Makfagadabani Hainasu Fongdoki. Miki Tang Humdagi Horaga, Kukina, Makoyi Homeland Tanbada, Maitei Pruta Atam Nano Hanbachi. Masidagi haure hairaga makoigi kuki len tan basida maitai phurupta atamnana tan baguma mathokpa haibidi makoigi thogdogdugi matungina haijabani makoina talakli basi maitai phurupu mai tharaga leiri yum mai tharaga halaga talakpagi mathaksida matamduda ima maina paibi singna akoigi phurupu kandaba yade haidana ija sana koi chalu khunga ko chalu chingya tamyada mai thadana talakli ba akoigi isa inau phurub ima ipa I phurnamak mangba tare haidana akoina thariba Kunngak Chaliba Mioi Singadubu, Makoina Ngasi Pawada, Nongmagi Amamam Kauraga, CBI Amati, NIA, Maming Pan Kaudana, Sumo Taratana Taure, Madugi Punamato, Kui, Tangbayaro, Amazon, Manipurgi Siam, Aduga, Atai Emilising, Makoya Hangbiro, Tapiro, Inquiry Mokoida Taubiro, innocent presenting people sing da, Akuida Hansen Awa Pibirano. Nakalama Romda Kongchut Adugi Manungchana CBI Changlakpa Yaroi Kun Ngakpa Mioi Fage Hairabadi Miyam Pumna Makfabi Yu CBI Amadi NIA na Thokliba Irang Asi Hena Jawthokna Basinbi Ganu Thaba Placard Kya Sizina Bagal Loinana Kun Ngakpa Mioi Faba Yaroi CBI Lekai da Changlakpa Yaroi Haiba Kholau Kya Su Lauki